Шынымен халің мүшкіл екен. Қашатын да жерің жоқ. Негізі қалай құтыларымды білемін. Маған уақыт кет. Алдағы үш айды өткізсем болады. Адамдарға үш күн күте тұрыңдар дейтін шаман қалмапты Фарық. Білем, білем. Сізге де сол үшін келіп отырмын. Қызыма көңіл беру үшін бұл істің шешімін тапсам, бір үмітке қол жеткізсем деймін. Менен не керек? Көмегіңіз. Көмегіңіз. Өндір, отбасымыздың атынан онсыз да саған үлкен жақсылық жасапты. Ол ақшаны қарыз қалды, кейін өтейін. Менен алам деп ойлаған ақшамен. Жоғар ене, басымызды қойыңызшы. Онда қалай өтейсің? Үш айдан кейін бір инвестицияның мерзімі толады. Инвестиция. Үш айдан кейін бір инвестицияның мерзімі толады. Бүкіл қиындықтан құтқаратын қомақты ақша келеді. Оға дейін мұна мәселеден құтылу үшін маған қолдауыңыз қажет. Құдай үшін. Көмектесіп үшін. Мен қайтарымсыз жұмыс істемеймін Фарық. Егер саған көмектесер болсам, барлық қиындыққа ортақтасам, оған тәуекел ету үшін маған құр сөз емес. Сенім керек, сенім. Барлық талабыңызға келісемін. Онсыз да соған мәжбүрмін. Қарызыңды жауап беремін. Бірақ үш айдан кейін инвестицияңның бәр табысын? Давай. Үш айдан кейін инвестицияңның барлық табысын мен алам. Барлық табысын? Бірақ ол... Жаңа ғана барлық талабыңызға келсем деп өзің айттың ғой, Фарық. Енді саған қалай сенем? Бір әріп күркітті? Енді сағаннан кейін. Жаңа ғана барлық талабыңызға келсем деп өзің айттың ғой, Фарық. Енді саған қалай сенем? Сауда жоқ. Асықпай ойлан. Мен саған қолыңды бар... Мен саған қолыңда барды сақтауға мүмкіндік беріп отырмын. Егер шамаң жетсе, мықты адвокатпен жұмыс деп түрмеге түсуден құтыласың. Онда... Лицензияңнан да айырылып қалмайсың. Бәрін нөлден бастайсың. Егер тағы да қателеспей, жұмысты жолға қояр болсаң, серіктесің боп жүре беремін. Бұған не дейсің? Олай болса қайырлы болсын. Солай болсын. Кездесуге алдын ала жазылмай сөйлесу мүмкін емес. Бұл өте маңызды деймін сізге. Асым мұртаның шаруасы бұл. Көп уақытын алмай. Сіз деп ескертсеңіз болды. Ресепшінде кім бар? Неге маған ескертпей жоғарға адам жібересіңдер? Сен мұнда не істеп жүрсің? Сөйлемей. Саған барған сайын қарыздар болып барамыз. Сол да сөз болып бар. Сау болыңыз асыңыз. Сау болы. Барлық жақсы болыңыз арақ. Бұл не? Қиын болмаса ашып көріңіз. Сонымен? Екінші ханымды жоғары балды мен алдым. Соңғысына да қат салғанда тағылып... Соңғысына... Соңғысына да қат салғанда тағы да бірінші болып тұрар еді. Бірақ қатысқан жоқсың. Қат салмадым. Енді маған не қыл дейсің? Бағаларыңа қарап бәрекелді дейін бе? Арқаңнан қағайын ба? Тыңдаңыз, басым шетек баямарса. Мен бұл жерге сізден тағы бір мүмкіндік беріңіз деп жалынғалы келегім жоқ. Мен бұл жерге сіз ойлағандай адам болмағанды көрсету керек. Мен Мен едім.